Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir, foila cúrut aijjar hóboror surkí. Háitolóti duk fonor zoriya masait óigiyé dé Rohingya ekzon cíkar óiye BGPr zulúmor. Mongdok Kiledongot ejazot sára gór baindé hoói báñgi felaiyé kessú gór adde duan ókkol. Rohingyar mamalar uore mocora goríbolla Indonesiar foreign minister foóñiccé Bangladecót. Bangladec adde European Union boiçók goijjé hókumot adde insáni hókor uore mocora goríbolla. Bidecór hóboror surkí. UN or saásitar dhái Siriyat foóñsaibar ettefak óiye dé híyanolla Aleppo háli gorár operecon fúrai zaibói e háftat. Fulic ofisar ókkol mara giyé Jordanor hámlat. Meksikot bazar fúñçi mara giyé homot 29 zon manúic. Siriyar ettefak baráibolla millé Raciya, Iran adde Turki. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror kúlasa. Uttor Arkanot Bormar militari ókkole ozirani zulúm gorónor zoriya Rohingya ókkol hána lona loi bicí dukkót fori giyé goi. Mongdo Bura Siddafarar 35 bosóijja Hamid Huson bin Nadir Husonor górot hái foran basaibar kessú nái dé híyanolla masait ói giyé dé héçe BGP ókkolor dóri honó hotá sára bicí maradóra gorí zulúm goijjé buli farattú hoiyé. BGP ókkole berahámotir sáte zulúm gorónor zoriya lorasora foijjonto gorí nofarer buli hoiyé. Gelde 18 tarík lóti 20 taríkor bútore Mongdo Doinor Gudusárar BGPr gáñçittú 20 zon lóti asé dé BGPr dhái uggúa Kilaidong Fosim Farat zai gas bañc loi baindé dé 13wán gór adde duan ekkán hókumotor ordar sára baindé buli hoói báhana di báñgi fela baiyé dé híyan farattú hoiyé. Ejazot sára gór baindé buli hoói gór duar ókkol báñgi felai Rohingya ókkolore begór goríbar nuwa torika estemal gorér. Indonesiar foreign minister gelde 19 taríkot Rengunot goijjé dé ASEAN mitinot házir óibolla zai baade Rohingyar hál tuwaibolla gelde hailla Bangladec foóñsi hé decor foreign minister loi dua Koksbazaror elakat asé dé kemp ókkolot zai Rohingya ókkolor hálot tahakik goijjé. Zeçé yar bútore Bormar militari ókkolor zulúmor cíkar boinné dé Rohingya ókkol loiyó dola óiye. Añí Ramde Muhammad Ismail, Bangladecor Ukiya elakar hañsé Kutufalong Rohingya Refugee Campor ex camp chairman. Gelde hailla 20 tarík Disembor, Mongolbare, Bangladecor thaim 11 baze 30 minitot Indonesiar Minister of Foreign Affairs ar Bangladecor Minister of Foreign Affairs, UNHCR Bangladesh Country Representative, IOM Bangladesh Chief of Mission, Bangladecor Parliament Member Abdur Rahman Bodi accíl. Iín baade aró aró bout dhoóñr dhoóñr hástiola manúic ókkol aiccé. Ítara aiyóre Bangladecor Kutufalong kempot góli foila miting goré dé ekkán gór. Ei miting gór yíanor mazé boiyóre 40 minit foijjonto recently Myanmarottú militarir zai zulumor torfóttu basibálla buli zará nizor forannan basaibálla, nizor maa boinor izzot basaibálla Kutufalong kempot aiccé. Toi ítara endilla 10 manúic loiyóre, tarár loiyóre bout hotábattá hoiyé. Toi tarár farar mazé hondilla hondilla militari ókkole zulum goijjé dé, ei fara furai di felaiyé dé, juan juan maa boin ókkolore rape goijjé dé, aró sóijjo gorí no fare dé endilla dhoóñr dhoóñr zulum goijjé dé, iínor boyan goijjé. 10 manúic tarár loiyóre dola óibolla giyé dé eçé, sairgwá fañsswá endilla manúic ó asé, ziínore Myanmar militariye guli goijjé, honó rohom zan loiyóre kula giyé. Toi ar endilla kissú manúic asé, juan juan maiyafuainore rape goijjé dé endilla dui tin zon asé. Ar uggwá dhoóñr morot asé, zibáre kúb maijjé. Toi ítarar hostor dordor Indonesiattú aiccé dé Minister of Foreign Affairs Mrs Retno Marsudire hoiyé. Tará 40 minit foijjonto hotábattá hoónor fore eçé duwá kemp asé, Dhaka uggwá registered camp ar uggwá óilde unregistered camp, mane zarár honó ehóno foijjonto document no óiye, eçé zaiyóre tarár loi kissú hotábattá hoiyé. Hoónor fore iín beggún fúniyóre Indonesiar Foreign Affairs Mrs Retno Masud iye tosolli diye, tuáñra sóijjo goríyore, sobor goríyore táko, tuáñrar ei muckilat din asan óibo. Añára goto hailla yó Bormar mazé añára ASEAN miting or mazé tuáñrar babote hotábatta hoiyí, Bormar government loiyóre añára hotábatta hoiyí, sámottú aiyédde zindigir mazé yó hoiyúm, añára tuáñralla zeddúr fari eddúr modot goijjúm. Cúdu añára noó, ei Kabbakula Tammar community zará insánor hókor daibol asé, tará fottíkiya tuáñralla mati zar matibo, te tuáñra Bangladecór hókumot adde insáni hókor babote gelde hailla European Union adde Bangladece Brussels-ot boithók goijjé. EU adde Bangladecór taallukatoré aró mozbut gorónor uore diyan di, yar bútore Bormar militari ókkolor zulúm bordac gorí nofari Bangladec sáhara loito aiyédde híinor babote mocora goijjé. Rohingyar mamalar babote UN or sáñt loibolla European Union e mocora diyé. Bidecór hóbor. Duniyar takotwala dec ókkole Siriyar Aleppot UN or saásita goróiya dhái defaçaibar ettefak óiye dé híyanolla Aleppo cóorottú manúic háli gorí féladde híin aiyédde dui dinor bútore fúrai zaibói buli Turki adde Raciyaye acá zahér goijjé. Ehón foijjonto 37,500 manúic Aleppo cóorottú oinno mikká lari félaiyé dé asé. Jordanor Karak cóorot bilding ekkánot andacá gorí hámla goijjé dé héçe guli salasalit sairjon fulic ofisar adde ekzon asami mara zai, aró duizon asami dóra háiye. Cómbare IS or hámla baade gelde hailla operecon ibá cúru goijjé. Meksikor oinor gultha bese dé bazar ekkánot atikká oin dóri gultha ókkol fúñçi fúñçi homot 29 zon manúic mara zai, aró dozon dozon manúic zohóm faiyé. Zeçé dúañr zoriya zomin asman ek ógil goi buli Washington Post ottú leikké. Market híyanot Kirismasolla besedde oinor gultha ókkol fúñçi hádesa yián óiye dé buli hoiyé. Turki, Raciya adde Iran Moskot mitin gorí baade Siriyar ettefakot mazóttu tíyaibolla toiyari ói elannama ekkán niyalaiyé, zeçé Siriyar duní torfolla ettefak óiti mani zaibar osúl ókkoló hoói diyé. Moskor mitinor zoriya tiní decór taallukatot mozbut asé dé híyan dahá zar, ziyánot Turkit mari félaiyé dé Raciyar embesidoror asór noféla. Ar Vision sóiyi ókkol beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.